Léo avait 8 ans, et ses parents l'avaient emmené en croisière pour les vacances. Le soleil brillait, la mer était calme, et le navire glissait lentement sur l'eau bleue. Mais un soir, alors que tout le monde dormait, une vague plus grande que les autres secoua le bateau. Léo, curieux et un peu trop aventureux, sortit sur le pont pour voir. Il glissa, et tomba dans l'océan. Le silence, la nuit, le froid. Léo avait peur. Il cria, mais personne ne l'entendait. Jusqu'à ce qu'une ombre argentée apparaisse sous l'eau. Un dauphin. Elle s'appelait Mira, et c'était la gardienne des mers. Elle avait sauté du bateau un peu plus tôt, elle aussi, fatiguée des bruits des humains. Quand elle vit Léo, elle sut qu'elle devait l'aider. Mira le porta doucement sur son dos et l'emmena loin du danger. Elle plongea avec lui dans les profondeurs, là où aucun humain n'était jamais allé. Là-bas, Léo découvrit un monde magique, des poissons lumineux, des coraux qui dansaient, des tortues centenaires, et même des méduses qui brillaient comme des étoiles. Mira et Léo jouèrent ensemble. Ils faisaient des courses, des bulles, ils sautaient hors de l'eau pour toucher la lune. Elle lui montra des grottes secrètes, un château de sable sous-marin, et un jardin où poussaient des perles. Léo n'avait plus peur. Il riait. Il vivait une aventure qu'aucun autre enfant n'aurait pu imaginer. Mais un jour, le ciel s'assombrit. Une tempête approchait. Mira savait que Léo devait retrouver sa famille. Alors, elle l'accompagna jusqu'au rivage, là où un hélicoptère le retrouva. Avant de partir, Léo serra Mira dans ses bras. « Tu es ma meilleure amie », dit-il en pleurant. Des années plus tard, devenu grand, Léo fit construire le plus grand bateau du monde. Il l'appela la Reine des mers, en l'honneur de Mira. Et chaque fois qu'il naviguait, il regardait l'océan, espérant voir sa nageoire argentée, quelque part, au loin.